Rowan, fi'n 25 a fi'n dod o Cwrdd. Nes i'n geisio i'r Plas am brofiad bywyd bach newydd, her newydd, challenge, rhywbeth i weithio'r plant. Fi'n edrych ymlaen cymryd dan yn y Plas i fyw bywyd rhywun arall mewn cyfnod arall i weld os yw'r reality yn gywir neu beidio. Dillad y cyfnod, sa'n siŵr beth yw rôl fi eto, ond gobeithio bydd gwisg bydd rhaid i fi wisgo a sef yn debyg i pawb arall. Ond fi'n meddwl falle byddai braidd yn itchy. Fi'n gwybod eitha tipyn am hanes 1910 ar ôl astudio fe ym mhrifysgol y stwff. So falle bydd yn gwneud llys i mi, falle ddim, falle bydd yn gwybod bach gormod yn rai agweddio'r cyfnod sy'n edrych mlaen i, ond bydd popeth yn newydd, so edrych mlaen.